بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga lusud ami sa tian, manga suled ami, magidsan i sia sa physical in attendance enggu virtual attendance. Manginsukuren tanu menem sa lekanin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabap sa namakatarbukay tanu menem sa ula-ula, kabanuntut bun den sa kanu ilmu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masla i nia a bangalinsukuran sa lekanin Allah, sabap sa inenggan tanu nin sa kutika mamakadarbukay tanu sa kanu nia a galebekan, ped sa kanu pinakakalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a galebekan nu ulipen nin. Enggu nia bun ba i first time inibaliugat, iniparadu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu langun-langun nu ulipen nin, insya Allah Ta'ala. Alhamdulillah, ka saguna ba nia na matagapeda tanu bun su manga tagapeda tanu sia, manga ulama, ikaisa na wata ku nia, ali ku nia si Sheikh Nasruddin Musa, Sheikh Ibn Asur, temundug na kaka nami nia si Sheikh Abdul Bayan, amay maya entu na makauma bun si Jan Arif, insya Allah Ta'ala. So, si Sheikh Marhan na masiken-siken basi di tanu pan matagapeda saguna, kagina da pan makauli, u pan sekanin sa Tawi-Tawi. Pero insya Allah Ta'ala, na basi sia sa mamakatundug a nia gay, na mamakatagapeda tanu bun den sekanin, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Serta na saguna ba nia na ya tanu date na February 12. February 12, Rajab, ika-11 menem sa Rajab. Nia si Jan, kauma, alhamdulillah. Ika-11 sa Rajab. Insya Allah, na nia ba i pegkiugan tanu pembitiala, na makapantag sa ngin i manga events sia ba sa nia ba ulan-ulan. Apia pan nia nin kaaden i aden bun den a pagadil a manga tagapeda ku nia, na ugaid a su lekitanu lun, na ipusen tanu den bitiala i makapantag sa nia ba ulan-ulan, Sheikh, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa mga viewers po namin, tayo po ay nagpapasalamat uli sa Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil binigyan tayo ng pagkakataon na nandito naman tayo, insya Allah, upang talakayin ang tungkol sa relihiyon Islam. Ito na yung pinakamainam na ginagawa ng bawat alipin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay ang pananaliksik, no, sa katuruan ng Islam, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ito rin ang unang obligasyon ng bawat isa ay kung paano niya matutunan ang kanyang relihiyon Islam. Maraming salamat din sa mga napakaraming viewers natin, no? Maaaring sabihin natin, maipagmalaki natin na yung mga viewers natin sa iba't ibang sulok ng mundo ay hundreds of thousands, no? Ang mga viewers natin. And then yung mga nagpa-participate naman sa lecture natin every Saturday, paminsan-minsan aabot tayo ng nasa 200 plus, pero ang kadalasan ay nasa mga 100 plus. Hindi naman permanent yung pagsali ng mga kasamahan natin dito sa lecture natin, no? Siguro sa kadahilanan siguro na may mga trabaho ang bawat isa, At yung mga wala lang trabaho ang nakatutok sa atin, no? Na nakapag-concentrate para tutukan tayo hanggang sa matapos yung kuwan natin, yung lecture natin, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ngayon ay nakatutok din sa atin ngayon yung sa Davao Oriental, Davao Occidental, Davao City, Davao del Sur, no? Sa Tacurong, sa Marbel, South Cotabato, Cotabato City, particular sa mga barangay RH 10, RH 9, RH 5, no? And then may sa Poblacion 7. And then sa Kabacan, meron din nakatutok sa atin ngayon, insha Allah. Sa Saudi Arabia naman ay particular sa Makkah Al-Mukarramah, sa Madinah, sa Riyadh, sa Al-Khobar, and then sa Dammam, may nanonood sa atin. And then sa United Arab Emirates, sa Al Ain, sa Dubai, may nanonood din sa atin. And then sa Kuwait, sa Qatar, lahat po ng mga viewers namin ngayon, kami po ay nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa da'wa natin, insha Allah subhanahu wa ta'ala. At tulad din ng sinabi namin noon na aasa kayo na kami po ay nandirito para paglingkuran kayo at para ipaabot sa inyo ang aming kaalaman, konting kaalaman patungkol sa ating relihiyong Islam, insha Allah subhanahu wa ta'ala. At tulad din ng nakasanayan natin, ang Tagalog portion natin ay sa bandang huli, no? Na ibibigay sa atin ito ni Sheikh Jan Arif at si Engineer Samson Nahar. Pero nagtagalog ako dito para sa introduction natin at saka para sa mga viewers natin, insha Allah subhanahu wa ta'ala. So, alhamdulillah, marami ding salamat sa sponsors natin, no? Yung sponsor natin, si Engineer Najib Tungkay, sampu na ang kaniyang maibahay, ang pinakamamahal, si Hadja Babay Gayak Tungkay, at saka sa kanilang mga anak, at saka yung mga kasamahan natin dito na engineer na sumusuporta rin sa atin, tulad nila Engineer Sox, insha Allah, si Sox Samal. Hindi pa siya dumating, pero darating yun mamaya-maya, insha Allah. At lahat-lahat po kayo sa dalawang TV natin na nandirito, yung Mindanao People's Da'wah TV channel, sa pinangungunahan ni Brother Abdul Muhaimin Jacobo, si Engineer Julius, at saka yung kasama natin si Rene, Dato Rene, no? Itong si Dato Rene ay taga-Davao ito, pero dito na yan titira sa Cotabato City at kailangan hahanapin natin yan ng mapangasawa ng Maguindanaon. Ha? Si Dato Rene. Ngayon, dato na yan siya. Ha? Kaya pa daw. Oo nga, kaya nga. Kaya nga. At saka si Dato, no? Si Al Dato, insha Allah, sa Al Hidayah TV. Maraming salamat, Al Dato, sa Al Hidayah TV. Napakaraming mga viewers natin sa Al Hidayah ngayon. Kami rin po ay nagpapasalamat sa inyo, insha Allah subhanahu wa ta'ala. So, yu ku ren ba pedtamanan i kadtagalog ku ka aden antu na makatagun, na taman sa segeran antu Tagalog aku bu. Na mapia pan u da sia si Bapa Sheikh Abdul Bayan ped-check lun, ka nia makamamay nia matuay i ka-checking sa Tagalog ka sia nengka ba makineg su pinaganay i Tagalog, insha Allah subhanahu wa ta'ala. All model na Tagalog, insha Allah. Kagina ka maitu, mga wata nami, mga suled ami, pamakikineg sa saguna ba nia, paganay sia embitialan tanu, insha Allah subhanahu wa ta'ala, na makapantag bun den sa nia ba i ulan-ulan tanu nia, sia tanu ba yuna, insha Allah ta'ala. Saguna na ika-11 na Rajab, ika-12 manem sa February. Ya nin maana na ya bu kauget a ulan-ulan na Ramadan, saguna na 119. 119, na mauma den su ulan-ulan nu Ramadan, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig nin, "As-sanatu 12 shahran, minha arba'atun hurum, thalathatu mutawaliyat, Dhul Qa'dah, Dhul Hijjah, wa Muharram, wa Rajab, Madarra, alladhi baina Jamada al-Ula, Jamada al-Akhir wa Sha'ban. Qala Ibnu Abbas, ikhtassallahu arba'ata ashhurin faja'alahunna haraman wa a'zamu hurmatihinna, wa ja'ala adh-dhanba fihinna a'zamu, wa ja'ala al-amala as-saliha wal ajra fihinna a'zam. Ya pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na lagun tanu ba niya na 12 ka ulan-ulan. Mana bun Gregorian calendar. Siya sa Gregorian na 12 months bun. Na siya sa Hijrah na 12 months bun. Ugaid na niya ba sa Hijrah niya, na aden siya ba tig nin pat timan a ya pembedtuan lun na haram aw hurum, harama hurumun. Ya maana nin na amaingka harama, lun kakuan sa kalima a haram, na madakel i inibawal siya ba. Su langun nu inibawal sa dikena ulan-ulan, na niya ba pat timan a niya, na mas ikinabawal lun sa niya ba ulan-ulan. Amay menem ka hurum, na ya nin maana na peghurmatan. Ya nin maana na banggan sa alaga a ulan-ulan, enduken su langun nu galbek nengka siya ba a mapia, na takep manakep i kapembalas nu Allahu Ta'ala. Entu ba i enduken entu ka gapakay i hurum, gapakay i haram. Inna iddatash shuhuri indallahi 12 fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Ilay nu ba ya, minha arba'atun hurum. Ya nin maana na pat timan siya ba na peghurmatan nanggu inisapal sa tidtu-tidtu i kandaruaka. Upama ka inisapal sa dikena niya ulan-ulan, Ibnu Ashur, na takep manakep siya ba i kinasapal. Na su kapamalas menem kanu salakaw sa niya ba ulan-ulan sa kanu kanggalbek kanu mapia, na maitu bun siya ba, papegaslan bun nu Allahu Ta'ala benal i balas nin, namba i kinabedtu anan sa hurum. Na telu timan siya ba sa ulan-ulan ba niya, 12 na midtundug-tundug. Mana su Zulqa'dah, Zulhijjah, nanggu Muharram. Midtundug-tundug inan, ya nakasibay na su Rajab. Na niya ba i pembitialan tanu niya na Rajab ba niya ba, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Rajab ba niya a pembitialan tanu na ittifaq su langun-langun nu manga ulama sa siya ba natabu su Isra wal Mi'raj u pangulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taman sa ya niya lun pembedtuan i niya ba ulan-ulan, siya sa kanu kararakelan sa kanu manga ulama, siya sa sirah nanggu tarikh na Amul Huzn. Su kinabedtu niya lun na Shahrul Huzn. Siya natabu sa kanu ika-10 kanu kinapapet kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa niya ba a ulan-ulan na naaden kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i tidtu-tidtu a kinalidu na ginawa. Tidtu-tidtu a kinalidu na ginawa. Kagina aden nanggula siya a masla benal a nanggula nu pangulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikaisa, faqad mata ammuhu Abu Talib, alladhi kana yahmihi min ahli Makkah. Siya ba natabu i kinapatay ni bapa nin a si Abu Talib. A niya ba i timiyakap lun sa timpu nin lu sa Makkah. Niya ba. Ya nin maana timpu a kinapatay ni apu nin a si Abdul Muttalib, na endaw i kinapatay nin, na nakasukli temiyakap lun si bapa nin a si Abu Talib. Na niya ba i tidtu-tidtu a mas kuana nang siya ba minatu i kinapaguyag-uyag u pangulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa lekanin. Tembu antu tidtu-tidtu a nalidu i ginawa nin, ulian na kinapatay nin, na minatay menem su kaluma nin. Matat zawjatuhul wafiyah as-sadiqah as-Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Nakatundug menem su kinapatay ni Khadijah. Aya masla a tarma nin siya ba sa kani Khadijah ba niya, na kanat tukhaffifu anhu. Niya ba i sabapan na kinambaluy nin na kinambilang a taw nin. su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nin mana na sabap sa kanu Khadijah na na-mold sia ba sa tidtu-tidtu su pangahutan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tu'ayyiduhu fi da'watihi ila Allah azza wa jal. Enggu nia bun den ba i first time a naka-encourage sa lekanin sa kinapamikal nin da'wa na su Khadijah bintu Khuwailid, enggu nia bun ba i first time a babay a naginugut sa lekanin sa kanu langun-langun nu da'wa nin na su Khadijah bintu Khuwailid. First time a naginugut sa lekanin, enggu first time a timabang lun sa tamuk nin. Enggu sia bun ba nambatan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su langun nu wata nin. Nia ba i ina nu langun-langun nu wata nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enggu sangat i kinalilini nin sa nia ba a babay. Mahal nin a benal, da pagidsan a kamahal nin lun. Ka langun nu wata nin na imagine ka lu ba tanan. Sakataw ba a wata nin i dikena sia nambata. Kena nin nia ina si Khadijah, ka si Ibrahim. Na si Ibrahim, na ya nin ina na su kaluma nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya nin ngala na si Maria a bangsa Al-Qibtiyah. Maria a bangsa Al-Qibtiyah. So, sabap sa nia ba a nanggula na malu nasugat sekanin a lidu na ginawa. Ikadua, ikatelu. Ka nia ba i ikatelu a lidu na ginawa a nakasugat kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sia bun ba natabu su kinanda'wa nin lu sa Taif. Na su kinambaba nin sa kinanda'wa nin lu sa Taif, na pinamantay sia ba sekanin nu ahlu Taif. Taman sa nasugat i paninting a ea nin, taman sa mibulgu su paninting u ea nu Nabi, taman sa matag minuli sekanin lu sa Makkah, na bagigis bun Ibn Asur su lugu lu sa kanu tangila nu ea nin. Ka sia ba nasugat, malisu ka tangila na ea ba na maya na ea anan, na sia ba nasugat sa baba, na napalian ba namba. Na matag belalakaw sekanin na bagigis, sia nin bu pinggula na sinalung nin sa kanu gutran nin su lugu, kagina su Nabi Muhammad na isa a katinggian nu kanabi nin na di mapakay makakembil sa lupa i lugu nin. Kagina bang sa makakembil sa lupa i lugu nin na malipunget su Allahu Ta'ala, na kalipungetan nin i entain a taw na sabapan na kinagigis su lugu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka upama ka da nin pena intu ba, na mauma na tiyu ba i taga Taif. Mauma na tiyu ba i taga Taif. Na apia su kabulgu nu ngali nin na di nin iduda. Namba su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, enggula nia masugat sekanin na kuana, kagina first time sa kapenda'wa nin intu. Ulian nu kinanda'wa nin sa naka-3 lagun na sikritu, na sia kanu naka-10 lagun na mapayag a kinanda'wa nin, na nakamung ba namba sa kanu bilangan, lu sa kanu dalem nu naka-10 lagun a kinapayag sa kanu kinanda'wa. Na ngin i nanggula, ya nanggula lu ba na da nailay nu Allahu Ta'ala kapakay nin kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya di tabia na galon nu Allahu Ta'ala. Wa basysyaraha Rasul sallallahu alaihi wasallam bil jannah qabla mautiha. Ya nin maana na ya programa nu Allahu Ta'ala kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ipia lun su surga enggu su naraka sa unan a di pan sekanin pebpatay. Allahu Akbar. Tidtu-tidtu. Bali sabap sa maitu ba i programa nu Allahu Ta'ala, basysyaraha Rasul sallallahu alaihi wasallam bil jannati qabla mautiha, faqad ata Jibril alaihi salatu wassalam, faqala, "Ya Rasulullah, hadhihi Khadijah qad atat ma'aha ina fihi idam." First time inilimpang lun nu malaikat, na nakauma su Jibril, nu Allahu Ta'ala, na nakauma salkanin su Jibril alaihi salatu wassalam, sa pinanudtul nin i tig nin papegkatawan ku salka i si Khadijah bintu Khuwailid a kaluma nengka, na lu sekanin sa surga, aden ig nin a mapia gaid a ig, aden lama-lama na pegkabenan nin a mapia gaid, ku mana bu ka i-compare nengka sa, mana bu ka maka-compare sia sa liwawaw na dunya, palasyo ba? Aden palasyo, kumplitu sa panginemen, kumplitu sa manga ig, langun kumplitu sa pelemulan. Inilimpang. First time ba nia a pidtalu nu Jibril alaihi salatu wassalam, na papegkatawan nin i su Khadijah na lu sa surga. Taman sa su Khadijah na napapait sa salam kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa timpu bibiyag su Rasulullah, inipapait nin lu kanu Jibril, i pagangay ka tig nin lu kanu Nabi, na faqra alaiha salam. Ilay nu ba i kapia nin, Allahu Akbar. Faqra alaiha salam min rabbiha wa minni. Allahu Akbar. Masya Allah. Napasalam sekanin. Wa basyaraha bi baitin fil jannah. Enggu tu ba pinanudtul sa lekanin i su kapegkakaleben nin lu sa surga. Ikadua a nanggula. Sabap sa maitu den ba a lidu na ginawa nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu kinapatay ni kaluma nin, enggu su kinapatay ni bapa nin, enggu su kinabatalu sa lekanin sa kanu kinanda'wa nin, na first time na inipait nu Allahu Ta'ala, inisinugu nu Allahu Ta'ala su Jibril lu kanu Rasulullah, sa inipapamanudtul nu Jibril lun i su Khadijah na lu sa surga, nakatakna sekanin, taman sa napapait sa salam sekanin, sinalam su Nabi Muhammad, apeg u Allahu Ta'ala, ka ipelimpang lun. Ikadua a inilimpang lun su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nia den ba tig nilan a nia Al-Isra wal Mi'raj. Isra wal Mi'raj a nia na nanggula i nia, aden timpu a nakapasad su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sambayang sa waktu na Isa lu sa Makkatul Mukarramah, san ba sa Masjidil Haram. Da i kinapasad nin sambayang sa waktu na Isa, na pigkahanda nu Allahu Ta'ala i makatulug sekanin, sa da nin katilapani i kinatulug nin. Da nin katilapani i kinatulug nin. Ulian nin na nakauma sa lekanin su Jibril alaihi salatu wassalam, a ya nin nadtanggit a Burak. Burak. Taman sa entu ba i namukaw kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nia bu ti fa ayqadhahu, na imamba ja'a Jibril fa ayqadhahu wa kharaja bihi hatta intahaya ila dabbatin ismuha al-Buraq. Pinamukaw nin su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taman sa endaw i kinapamukaw nin lun, na linmiu sekanin ka inanggit nin lu ba sa Burak antu. Unta antu a maputi. Ya nin ba nia explain, ya nin ba nia pas, na mana sekanin kuana, mana sekanin donkey. Ugaid wa dunal bighal, dabbatun bayda, wa dunal bighal. Binatang a maputi, mana kuda, manaut sa kuda, makandagira sa donkey, a maputi a benal i bumbul nin, sa su kaputi nin na pedtinang, mana rana nin i katinang a kaputi na bumbul nin. A da ba kukang nin, da ba kukang nin. Na ya kinabedtu sa Burak, na kagina ya nin kangagan i kapagalaguy nin, na mana kilat. Ka namba i maana na Burak, barq, na kilat. Mana kilat. Barq. Bali, kagina kinagamit anan sa term a Burak na jam'un. Kagina ya nin inan mufrad a baraka. Ya nin maana kilat. Enggu ipemburak sekanin na mimbaluy a jam'un. Ya nin maana na plural, ya nin maana times, multiple times i kangagan nin. Mangagan pan sa kilat, na lawanan pan i kilat i kangagan nin. Kagina nambitiala sia sa hadis, kina-explain lun i kangagan nin na mauma nin i muntaha tarfa nadharihi aw nadhariha. Ya nin maana, na endaw i kabekas nin sa mata nin, upama na kapapedeng sekanin maya ba i. Na endaw i kambamata nin, na endaw i taman a mauma na taya, mena mata nin ba antu, tu ba i kangagan a kauma nin sa kangagasan nin. Tu ba i taman a kauma nin sa kangagasan nin, kangagan nin. Allahu Akbar, subhanallah. Na da imposible sa kanu kapagagaga nu Allah, kagina entu inumbal nu Allahu Ta'ala, na aden pan physical a gagamit, aden pan kasangkapan, material a gagamit. Saguna nia, na umengka ilay nengka, di pan galawanan intu a. Ugaid a manusia bu, na mawatan den i nauma na manusia saguna. Ha? Mawatan den i nauma na manusia saguna. Ilay ka ya nin example i kawatan na nauma na manusia saguna, na nia ba, saguna ba nia na belive tanu sa maya. Na aden pakay sa lekitanu, sia sa mbaba nia. Ilay nu den i kuana. Tembu antu di mapakay a aden antu na edtalun nengka i tig nengka di matalima na akal. Aden antu tig nengka na di matalima na akal i pedtalun ni ustadz anan na maitu den ba i kangaga nin. Entu gagaga pan intu pag-analyze i kangaga nin ka gailay nengka. Ugaid na ilay nu saguna i live tanu nia ka nia tanu pedtalu-talu saguna, saguna ba nia ba na bagilay manga pagali tanu sa Saudi. Ilay nu ba nia. Common sense sa kakuinta. Kagina aden manga taw di nin paritiayan i nia ba. Maitu i kagaga nu Nabi Muhammad san. Aw nia pan di pakagaga i Nabi a pinadaya nu Allahu Ta'ala. A su Allahu Ta'ala lekanin i dunia, langun na nia ba i gagedam tanu nia lekanin, sambel ba nia lekanin, sambel nia gagedam tanu di tu gailay, kena bu manga una mangga na gagagalebek. Na di tu gailay, na kanu Allahu Ta'ala inan. Manga very simple bu intu a manga example i kinumbal nu Allahu Ta'ala antu sa Burak. Na di ga-explain ba nia, di mapakay a kuana, kagina lu ba taman i kina-explain lun sa buntal nin, na binatang a maputi, manaut sa kuda, da ba kukang nin, su kaputi nu buk nin na maputi sa mana belanan, da pagidsan na kapilak nin. Na da mailay nengka a padsan nin sa nalugat intu a binatang, nanggu masu pinadaya ba a binatang kagina lu bun sa lu pa surga. Na nia ba i pinapagedan sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na di mapakay a in-drawing nengka sa ya nengka umbalen lun na ulu nin na ulu na taw. Maya ba sa pinggula na manga pagali tanu nia a manga minumbal sa mamba, maya Burak, na inumbalan sa papak, na ya nin ulu na ulu ni Indira Gandhi, namba su kuana nu andang a presidente nu India. Artista ba san, namba i inumbal nia. Na di nin gapakay, tenga na aden sa walay nin na idtug nin, kisi nin ka sabap pan ba na di kaludep a malaikat sa walay nu. Kana negosyante na, di gapakay. Ka da explain nu pian tenga nin na mimbitiala i mamba i buntal. Dikena mana i buntal Burak. Ininegosyo nin, na di ba entu ba kuana. So, nia ba, na aden sia ba dait a mambitiala tanu pantag sa kina-Isra. Kagina Isra nia na dua timan, Isra wal Mi'raj, night journey of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam to heaven, from Makkah to Aqsa, and Aqsa to heaven, na dua timan i nia events. Ugaid na kesa bu timpu i kinanggula lun. Paganay, na ya nin dalil i nia ba a bitiala tanu, na su kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa awal Suratu Isra, sa ya pidtalu nu Allahu Ta'ala na tig nin ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Nia ba i pembitialan tanu nia a ayatan. Na Mahasuti sekanin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya nin maana na Mahasuti ba nia a basa na di ged katawan na manga nguda. Apia manga tua da kani muna pedsabut i pedtalun a Mahasuti. Kapuri-puri. Sia sa kapakay bun basi dian antu ba i Tagalog na kapuri-puri. Su Allahu Ta'ala. Ya nin maana da pagidsan nin su Allahu Ta'ala a pakagaga, kigkuan sa badtugan, kigkuan sa puri, atag nin a pinalalakaw nin su ulipen nin. Sia ba a timpu na su Nabi Muhammad na da nin tawaga sa nga a Muhammad. Da nin tawaga sa nga a Rasulullah. Ka ya initawag u Allahu Ta'ala sia ba na ulipen nin. Ya nin maana Mahasuti su Allahu Ta'ala, atag nin a pinalalakaw nin su ulipen nin, asra bi abdihi laylan. Laylan sia ba, na ya nin maana na sakakutika bu kanu magabi. Kena nin nia pimbitiala i layl. Kagina amaingka layl na whole night. Ugaid na sabap sa laylan na sakakutika bu lu kanu magabi. Laylan. Minal Masjidil Haram. Gemanat lu sa Masjidil Haram, namba sa Makkah nan, ilal Masjidil Aqsa. Taman lu sa Masjidil Aqsa, sa Jerusalem, sa Palestine. Alladhi barakna hawlah. Atag nin tig u Allahu Ta'ala na namba sa Masjidil Aqsa ba nan, na pinambarakat ami i langun a nakalibet lun. Na mbitialan tanu bu i ngin a barakat samba sa hawla al-Masjidil Haram, Masjidil Aqsa nan, insha Allahu Ta'ala. Linuriyahu min ayatina. Ka ped a kahanda, ya nami kahanda tig u Allahu Ta'ala sa kinapalalakaw nami lun lu ba, na endu nami makapailay salkanin su kapegkagaga nami, su manga tanda nami tig u Allahu Ta'ala. Innahu huwas sami'ul basir. Saben-sabenal su Allahu Ta'ala na sekanin i labi a pakakineg, enggu sekanin i labi a makailay. Su makineg nin a di makineg nu manusia, su mailay nin a di mailay nu manusia. Namba su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, na unan a di tanu mambitiala i ma baina Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa, na mbitialan tanu muna i alladhi barakna hawla. Ngin nengka pimbitiala i barakat i namba sa nakalibet ba namba sa Masjidil Aqsa. Nia ba sa Masjidil Aqsa ba nia sa Palestine, na alhamdulillah ka tinaufikan tanu nu Allahu Ta'ala sa nakaangay tanu lu, nakazambayang tanu lu, sekami kanila engineer ba nia ba. Si engineer, saki, ya nakaangay sia ba sa lekitanu na saki, si Engineer Shamsunahar, si Engineer Nagib Tungkay, si Kagi a babay, si Kagi a nan sa ludep anan, enggu si Engineer Sox. Na nakaangay kami lu, naka almost 1 week kami lu kami sa Masjidil Aqsa. Taman sa lu kami naka-checking sa, tig iyan a nia Holy Land Hotel. Kuana, Baitul Maqdis Hotel. Na tu ru mun ba, ya nin bu pageletan sa Masjidil Aqsa, gate nin na kalsada. Kalsada main, na nia ka salipag, and then mengka pagangay ka lu sa masjid ka pedsambayang, na pelag kami bu. And then di ka uman ami sa gate na nakaludep kami ren sa Masjidil Aqsa. Alhamdulillah. Na ngintu ka ba pimbitiala nu Allahu Ta'ala i barakna hawla? Paganay, na nia ba a dalpa, Palestine, na nia i pinakamalambeg sa kanu langun nu malambeg a lupa sia sa liwawaw na dunia. Pinakamasiken kanu langun nu masiken sa langit a dalpa sia sa liwawaw na dunia. Pinaka nearest to heaven na nia ba. Da pagidsan a kasiken nin, ka nagaga nian temutal pila ka miles na gauma ren su first floor nu langit. Ikaisa intu. Ikadua, na da pinakamambeg sia a dalpa sia sa liwawaw na dunia a pinakamapia i ig nin, ya tabia na Masjidil Aqsa. Ya tabia na nia ba Palestine ba nia. Da pagidsan a kapia na ig nin, ka ig nin na dikena den nasisita i filter sengka. Di den nasisita i iukit nengka sa masin. Endaw ren i kakua nengka sa ig nin antu lu sa di dalem na direct na inem ka ren ka di da ren intu kabagilan nin, da den kuana nin, da gumut nin apia pedu, apia matapung-atapung, da den. Da pagidsan nin i kapia na ig nin i Masjidil Aqsa, Palestine. Nia ba si engineer nia, ikaisa ba nia a nakatekaw lun. Ikadua, na langun-langun na pegken samba, langun na prutas samba, na di nengka matun i nanam nin sa langun na prutas sia sa liwawaw na dunia, apia pan pagidsan nin bun. Ka namba rumman ba nan, rumman, ngin masla gaid anan mayay, ya nin lagas a mana lagas a kames, lu sa di dalem, na seedless ba namba, da lagas nin. Kan nengka ba nan na malibu ka makapegkan sa ig. Tu ren ba ka ngikaw. Na kayu kurma menem mimbitiala samba, na kayu kurma nin na maya ba i kangalendu nin i. Na mana upama na kayu kurma, ya nin bun birayan sa ajwa, na kagina ajwa na nakadokumento sa hadis. Su taw a makakan sa ajwa sa uman-uman gay, na kapasad nin sambayang sa subu, na keman sa pitu timan a ajwa sa uman-uman gay, na di sekanin masugat a sihr, di masugat a pitna, sasat a saitan, di masugat a apia ngin-ngin a dalu. Ugaid a pila ginawa di ta gagaga bamasa ka subay kapulu nin. Ugaid a amengka su nanam, na da pagidsan nin i nanam a kayu kurma. Na maitu bun i zaitun, na maitu bun i tin. Langun na manga panganengkan samba. Namba i kinabedtu na sa barakna hawla. Barakna hawla. Pinambarakat ami, tig u Allahu Ta'ala, i langun-langun na nakalibet lun. Na ilay nu ka enduken ka baginteresan na Israel i Palestine. Kagina namba i ina na langun-langun na factory sia sa liwawaw na dunia na namba sa Israel. Kagina namba i source na langun-langun taman. Factory na beer. Factory na langun na embangan na makangut a samba. Kagina namba i bagumbal nian na langun na source nian na langun na bagetu ba nan a subay kapia nin. Ka makangay kanu man lu na magaip kanu sa kapia nin. Ka apia su utan, apia maya ba i utan na masu makan i unga nin. Makagaip. Na ya taman a kinapaningit, kinapakageget na Israel sa manga suled nu Palestine, na pinagad i boundary na Israel anan enggu Palestine anan sa seminto. Yes, pinagad. Endu ni kuwarin, na pagitung ka isa ka country a pinagad. Tur mekanginun, grabe. Na da matun ka sia a dalpa sia sa liwawaw na dunya a su boundary nin na pinagad. Malisu ka maya ba sa walay, pig-compound. Upama nia ba entire Palestine, Israel. Na pig-compound. Na namba sa Europe anan. Na inamung ian i namba Masjidil Aqsa anan. Inamung ian kagina ya nian tangga na namba i umbal nian a kapital a Israel. Kagina pinakamapia i buntal nin a dalpa, pinakamapia i kuanan nin a dalpa. Ka namba sa Masjidil Aqsa ba anan, na gailay nu i aden ba anan Dome of the Rock. Na Dome of the Rock anan, na kena anan i Masjidil Aqsa, para katawan nu. Dome of the Rock anan, na namba su ginanatan u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kinaangay nin den menem lu sa langit. San nu ba matun su watu a nakatikang. Ugaid na namba saguna na di nengka den mailay i kinatikang nin kagina pimbalayan. Pidsumintuan, pimbalayan, ugaid na su naganatan nin lu sa didalem, na gaurupan nengka pan, kagina ini-preserve ian. Su kinatikang u watu. Ya nin mana, manga maya ba i kasla nin a watu. Manga maya ba i kasla nin, na pagitung ka i watu i nan sa kuana, na pakaludep ka lu ba. Ka sekami nakaludep ka lu ba, ka midsambayang ka pan. Ugaid na kuana bu intu, di ku katawan, matalima bun intu kinadsambayang, kagina sa kabias ba i nangguniat ba ka maya watu, na mana na simbulan ba? Kagina maya watu. Na lu ka menem sa Europe, a Dome of the Rock antu, na gaduduan nengka bun i watu antu. Inumba nian bun sa penduduan nengka bun. Na apia antu ba ka penduduan antu, pakay nengka sa panunggiun. Ka uman i isa blind, ka penduduan, bagamin. Na di mapakay da ig maitu ba. Kagina da makagmaitu ba makasakutu i manga taw. Ibn Ashur. Critical. So mamba i kinadtalu anan sa barakna hawla. Kawatan, pageletan na Dome of the Rock enggu Masjidil Aqsa, na di aku galipat a manga da bun menem basi masaka, manga 1 hectare i pageletan nin. Kagina sumintu taman lu, na-preserve sa sumintu taman lu sa bengawan na Masjidil Aqsa antu. Na lu sa Masjidil Aqsa, na lu nengka menem ba mailay su manga athar u kinambalay sa Masjidil Aqsa, su manga watu a pinagakut u gin a lu kinua sa didalem a lagat kanu timpu nu Sulaiman alaihi salatu wassalam, na mailay nengka pamun lu sa ludep a Masjidil Aqsa. Enggu su Masjidil Qiblatain, su kina-order sa pagumbayan den i kibla, na mailay nengka pamun sa da nian binasa intu ba, langun-langun antu ba. So, namba i pantag sa nia ba. Kagina ka maitu, na ya nia sia manga scenario a nanggula kanu kinaganat u pangahulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masiken-siken na gapakay ba sia makalabit tanu sa manga telu timan. Kagina mas malendu bun i bitiala na manga pegkuan nia. Kagina sumpatan tanu bu i nia sia sa makatundug. Ugaid na manga dua timan, telu timan i labiten ta. Kinapailay nu Allahu Ta'ala samba sa manga tanda nin, sa pageletan na Makkah enggu Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, na madakel. Ugaid na ya first time a inipailay nu Allahu Ta'ala samba kanu Nabi Muhammad a nakasagad sa manga taw. A manga taw antu ya nin galebek a bamula, bamula. Na uman antu makasabet silan lu sa seged sa kanu kabamula nin, mag-harvest menem silan, mag-harvest silan. Nia bu i makapasad silan mag-harvest ka nakadunggul sa seged, munga menem balingan i nia sa seged a nia. Da den tedtabi nakapa-harvest sa langun na pamumulan. Di gatebped, di gapupus. Na nakaidsa ba intu nu Nabi Muhammad kanu Jibril, sa ya nin nadtalu na tig nin, "Man haula ya Jibril?" Entain ba nan tig nin, ya Jibril, tig u Nabi Muhammad. Ya pidtalu nu Jibril kanu Nabi Muhammad, na namba tig nin su manga umat nengka lu sa dunya a penggastu nian su tamuk ian sa lalan sa Allahu Ta'ala. Na pagenggan silan nu Allahu Ta'ala sa balas a di gatebped. Falahum ajrun ghairu mamnun. Pagenggan silan nu Allahu Ta'ala sa balas a di gaungen, di gatebped. Ya nin mana taman sa taman a manem ba gagkalinian nian su balas u kinanggastu nian kanu tamuk ian lu sa gay a mauli. Ha? Namba tig u Allahu Ta'ala. Aden manga taw Endaw lun pakasibay ku nia kapagandam-gandam ku hadis a importante gaid. Aden antu na sekita ba nia sia sa liwawaw na dunya na ya ta kataw ya mapia uyag-uyag sia ba na di ka masugat a batalu nu Allahu Ta'ala. Aden antu, tu ba i kataw nengka uni tig nengka mapia aku atawa ka di aku kasugat a batalu nu Allahu Ta'ala. Kena besen kabatalu nu Allahu Ta'ala sa taw a tanda sa lilini nu Allahu Ta'ala sa leka. Idza ahabballahu abdahu ibtalahu. Apabila kakalinian nu Allahu Ta'ala su ulipen nin na batalun nin. Na lu sa gay a mauli, na amaingka mauma den su kanggay kanu balas, su langun nu balas, na paayanan nu Allahu Ta'ala su manga taw a da masugat a batalu sia sa liwawaw na dunya. Su manga taw a nasugat a batalu sia sa liwawaw na dunya, na isenggay nu Allahu Ta'ala. Amaingka inggay nu Allahu Ta'ala den su balas nu manga taw a nasugat a batalu sia sa liwawaw na dunya, na katawan nu ngin i madtalu nu manga taw a da masugat a batalu sia sa liwawaw na dunya. Tig nin, umana bu ka aden sa lekami i kambalingan lu sa liwawaw na dunya, na sekami den i temas sa lawas ami a nia, asal na makagedam kami bu sa batalu lu sa liwawaw na dunya, sabap kanu kapia nu kapembalas nu Allahu Ta'ala kanu manga taw a nasugat a batalu sia sa liwawaw na dunya. Ilay nu ba? Umana bu tig nin ka kanggan kami sa chance, na nakridu ajsamina liyanala thawaba al-mubtalina fid dunya. Umana bu tig nin ka aden sa lekami i chance sa makambalingan kami pan lu sa dunya, na sekami den i kemua sa endaw den i pinakamagang kanu magang a itas ami sa lawas ami a nia, ipalin ami sa lawas ami a nia. Asal na kabalasan kami sa maya ba sa ipembalas nu Allahu Ta'ala sa kanu manga taw a nia a nasugat a batalu. Na ngin ba i nia manga batalu? Ikaisa i kasakit, kadalu. Ma asabal abdu min musibatin min hammin, kalidu na ginawa, wahan, ka di kapia na timpu, saqam, kasakit. Ya di tabia na namba a taw na bagampunen nu Allahu Ta'ala i dusa nin, enggu namba a taw na galilinian nu Allahu Ta'ala. As long as di sekanin makasekutu sa Allah, ya nin mana matalima nin i batalu antu sa lekanin nu Allahu Ta'ala. Ilay nu ba i tembu diri tembu ku i taw sa di pakasugat sia sa liwawaw na dunya nia. Ugaid u nasugat ka na kapianan, na ngin i inipamandu sa leka nu Allahu Ta'ala, nu Rasulullah, kasukur sa Allahu Ta'ala. U nasugat ka menem a batalu, ngin i inipamandu sa leka, kasabar sa Allahu Ta'ala. Ngin i pidtalu nu Rasulullah, tig nin ajaban li amril mu'min. Inna amrahu kulluhu khair. In asabathu sarra'u shakar. Wa in asabathu darra'u sabar. Fakana hadha khairan li. Wa laysa hadha illa lil mu'min. Makagaip tig u Rasulullah su ummat ku a mu'min. Kagina langun na galebekan nin na pembalasan tanan nu Allahu Ta'ala. Mu'min ba nia, mu'min. Ajaban li amril mu'minin. Kagina amaingka tig nin ka masugat sekanin na kapia na ginawa, surur, sarra, amaingka masugat sekanin na kapia na ginawa, shakar, manginsukur sekanin sa Allahu Ta'ala. Edtalu sa alhamdulillah. Amaingka menem ka masugat sekanin na kalidu na ginawa, na ngin i nanggula nin, sabar sekanin lu sa Allah. Na da makagaga sia ba barangay, ya di tabia na taw a mu'min. Na kagina ka maitu na nia ba i pinakaimportante. Ikadua a nailay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aden a sagadan nin a manga taw. A nia ba a manga taw a ya nin galebek bagakut pedtegel sa kayu. Na uman nin antu pagakuten i kayu, itambak nin, sapuaten nin menem. Nia bu timan sapuaten, ibetad nin. Kemua menem sekanin sa kayu baluman, itambak nin lu ba, sapuaten nin. Nia kasapuat nin lun, ibetad nin, kemua menem sekanin sa kayu. Taman sa makauma sa balaw-balaw i kayu ba antu. Na apia di nin mete, na sapuaten nin, tambakan nin menem, sapuaten nin. Na nakaidsa-bentulan nu Rasulullah kanu Jibril, entain ba nia tig nin a manga taw. Ya pidtalu ni Jibril a namba tig nin su ummat nengka lu sa dunya a bamasa sa kamal a di nin pakatunay su kawagib u pegkamalan nin. Malini a benal kemua sa kamal. Malini a benal ndatu. Malini a benal kemamal, kapitan, mayor, atawa ka ngin den san. Inunta di nin pakatunay su kawagib u pegkamalan nin. Taman sa pamasan nin su kamal nin. Na maitu den ba i kasiksa nu Allahu Ta'ala lun, lu sa gay a mauli. Lu den ba. Maitu den ba i kasiksa nu Allahu Ta'ala. Pasapuaten nu Allahu Ta'ala, pasapuaten nu Allahu Ta'ala. Ha? Madakel benal i manga makalidu sa ginawa. Na ya sia ped a malabit tanu, na aden bun manga taw a Nasagadan nu Rasulullah sia kanu Jibril. Aya nin galbekan intu na pengguntingan nin i bibir nin. Uman nin antu guntingan na kenin menem. Patun menem u Allahu Ta'ala, guntingan nin menem baluman. Kenin menem, guntingan nin, kenin, guntingan nin, kenin. Taman sa kageba nu Allahu Ta'ala sa dunya. Na maitu ba i kapakay nu Allahu Ta'ala lun. Na nakaisa bun ba intu nu Nabi Muhammad kanu Jibril, entain ba nan tig nin a manga taw? Ya pidtalu nu Jibril a namba tig nin su manga umat nengka. Aya nin bu kategal na kalibak ta magesa taw enggu kapandalakita, kada pare. Mategel i kapamalibak, mategel i kapandalakita. Mapapagukag sa taw. Mategel i kapapamagukag sa taw, mategel i kapandalakita sa taw, mategel i kapamalibak sa taw. Namba tig nin. Na ya den mauli, na aden bun nasagadan nu Rasulullah a manga taw a pedtakas, atawa ka nasagadan nin pan i manga taw a pedtataliung. Lu sa gay a mauli, kagina dua i kinapey nu Allahu Ta'ala sa nia. Inipey nin sa timpu bibiag su Rasulullah, na kauman bun nu manga taw sa gay a mauli. Aden manga taw a pedtakas, belakaw, sa pedtakas aya nin ibelakaw na tian nin. Na endaw i kasagadan nin na gadadu, pakeng sa bagukit a buaya. Na nakaisa bun ba intu ba nu Nabi Muhammad kanu Jibril, entain a namba manga taw belakaw na aya nin ibelakaw a tian nin, endaw i gaukitan nin na mana gadadu. Aya nin mana pedsangkat su sangulan nin, na gadadu. Na ya nadtalu ni Jibril a namba tig nin su umat nengka, pegkan sian sa tamuk u manga wata a yatim, enggu pegkiuga sian, mategel i kagkiuga. Aya nin mana mategel i kadzina, na ya nin ipaguyag-uyag, pedsalimbutan na su tamuk u manga yatim. Na nia ba na makalidu sa ginawa. Manga ped i nia kanu inipey nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, na itutuloy tanu bu i nia a bitiala tanu, kagina nia tanu pun sa maya sa Isra nia. Da tanu pun makauma sa Mi'raj. Asika na mauma nia padian, na ya tanu bitiala na panun anan i paas a kinaangay lu sa langit. Ugaid na lu tanu pupusen i bitiala tanu a nia, sa endaw i kinauma nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lu sa Aqsa, lu sa Palestine, na mimbaba sian sa kanu kura nin, ya nin kinauma lu na magan waktu na fajar. Nia ba i salatul fajar a nia, ya nin mana magan waktu na fajar, na endaw i kinauma nin, na aden pabogan samba a manaut, a lu nin ba inibudsud su tungkat nia a putaw, ka lu nin ba initamber su Burak. Lu nin ba initamber. Na nia ba na di kanu malitian, na nakalurup i nia ba si engineer ba nia dua kataw. Lu ba sa tinambran sa Burak ba antu. Taman sa di kalipata inamin nian pan i putaw ba antu. Ay, tinambran nu na initumbuk ba antu nu Jibril alaihi salatu wassalam. Pakapila ka pakambaba, kagina subla su kinagalembeg-galembeg nu dalpa. Na lu sa didalem intu, nia nin mana da pan katambaki. Ngintu telu ka, dua ka floor intu, engineer, dua ka pangkat a panikan nu, a telu, ha? Uway, ya nin mana endaw i kambaba nengka, na another floor, mbaba ka another floor, ya katelu na lu ba nakabetad intu ba, lu ba initamber. Ikangu ri kinagalembeg nin. Na endaw i kinapasad nian tumamber kanu Burak, limudep sian lu sa Masjidil Aqsa, na uman nian lu ba su manga nabi. Langu-langun nu manga nabi, na lu ba tanan ka midsambayang sian sa sunnah, sa ya nian pinapagimam na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulian nu kinadsambayang nian sa dua ka rakaat, na aden inipagaya nian kanu Nabi Muhammad a ig enggu gatas, na bali ininem u Rasulullah, bali ya ininem u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lu ba na su gatas, bali ya nadtalu nu Jibril, na tig nin usibtal fitra. Ya nin mana nabantangan ka tig nin su manga umat nengka. Nabantangan ka su manga umat. Namba i kinabida nu Nabi Muhammad kanu langu-langun nu manga nabi. Su Nabi Muhammad na blessings of the universe. Da naka-declare a nabi, asal ku salkanin a rahmatan lil alamin, ya di tabia na sekanin bu, sabap sa kinapenum nu mantu, sa ya nin mainem na gatas. Kagina ka maitu, na mauma nia a kapangagi tanu sa pedtu, insha Allah, ya tanu manem bitian, panun manem anan i kinaganat nin lu sa Masjidil Aqsa, taman sa nakauma lu sa Sidratul Muntaha, outer space, sa nakambitiala nin su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sia bu taman ya makatundug sia na si Sheikh Nasruddin, insha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falyatafaddal siyadatuhu mashkura.